wierzymy, że nasz Stwórca i Pan przyjął i uniósł ich duszę i czy na skrzydłach do niebieskich przestrzeni, do swojego Królestwa życia, miłości, pokoju, gdzie, jak mówi Apokalipsa, Bóg odszedł z ludzkich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ani trudu. Dziś, jako wspólnota pamięci, przeżywamy wydarzenie sprzed roku i staramy się stworzyć głębiej na ostateczny los tych, którzy odeszli. Szczególnie serdecznie witam tych, którzy pod Smoleńskiem tracili swoich najbliższych i przyjaciół. Wasz ból był i jest naszym wspólnym bólem. Nasza nadzieja jest naszą nadzieją. Niech nas zespoli wspólna modlitwa. Niech ona będzie większa od wszelkich różnic i podziałów, także politycznych, jakże ulotnych, pozbawionych głębszego sensu w obliczu ostatecznych spraw życia i śmierci. Thank you.
No jestem tu pod krzyżem. Pozwólcie Państwo, że na zakończenie odczytam jeszcze apel środowiska klubów Gazety Polskiej. Boże, rok temu 96 naszych braci, najwybitniejszych przedstawicieli narodu polskiego, odeszło na wieczną służbę swojej ojczyźnie. Nasz ból nie minął, zadana rana ciągle przynosi cierpienie. Spójrz, Panie, na podzielony naród, spójrz na tych, którzy szukają ukojenia w Twojej wierze. Nie ma wśród nas naszego prezydenta, nie ma naszych dowódców, nie ma elity narodu. Zabrałeś, gdy byli nam najbardziej potrzebni. Zabrałeś tych, którzy prowadzili nas w trudnych czasach. Czemu tak doświadczasz swój kraj? Czemu każesz nam dźwigać ogromny ciężar? Pamiętaj o duszach naszych braci, pamiętaj także o nas, byśmy z tej próby wyszli zwycięsko. Biorąc Ciebie za świadka, przysięgamy nigdy nie zapomnieć tej ofiary. Przysięgamy szukać prawdy o największej tragedii Polski po II wojnie światowej, wyrzekając się zemsty. Przysięgamy wymierzyć sprawiedliwość tym, którzy do tej katastrofy doprowadzili. Nie pozwolimy zmarnować zadanego nam cierpienia. Nie zapomnimy łez ani chwil poruszenia całego narodu. Niech pory w serca milionów zranionych ludzi stanie się zaczynem wolnej Polski. 10 kwietnia 2011 roku. Proszę Państwa, jedno z najpiękniejszych haseł ostatnich dni mówi, że to my jesteśmy smoleńskim pomnikiem. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem młodym i chwały, coś ją osaniał, tak dobrze obiegi, odmierzeć dłużę, żywem i ciągniały, przed wyobrażem radości błaganie. Ojczyzne modlą, racz nam wrócić, Panie, przed Twe ołtarzem zanosi błaganie. Ojczyzne modlą, racz nam wrócić, Panie. Dobra, i tu znajdzie się tam gdzieś, no. Dobra.